buya mono omwanchwa omorigereria na ndena botegererete ense ya bene na kuganiria maya asomururi yogotambe okorokwa nga egera na ndumanye okoretu asore na Elda Ruben Aminga ona kuganiria maya egerera tosange amo chisa chirichiria oganyete na nchene ichuru no mogoko monene ngatwaroranire azeri tukulinde twatori gwasobuya ndura rukende kiya sinya sagerete tole moyo nero twancheire tusabe tata nyasa umubui oyo bwekene goturwanire ngakine ngaki ona kwa monento gatogocha kumurubire yo gatokore twasabira asogo semeria no kwegena gwetera se Kristo oyo ro mutorito amina abaminto ase ense yeiga eyene ntunda ya kane munana abatebirie chichuma cha etire isato ene ya kane twabere tokona gukwana ringana libwekaine andere yaro nabo dira abere eri ya kane ligo chikobangerio moerio ninje koletere kemo ngora igoteba ngaki yale gokya yanga matiebo yesalirie yale gokya yanga matiebo yesalirie ase amatuko aetire mbire tu akagerete byale gotobere byororo byale ko bebiya sobogimo boiga byamana gonchoka byabe byao nyasaye nero raturuseria yo nyasaye nabago tokonya kurwa sayo bona naga nitukwanaiga yale gokya yanga matiabo yesalirie omugusi nabanje tukukwana igo matiabo yesalirie lakini era ale gonchura akaliyo yote banga uyesalirie yale gokya yanga ukuno gotabanga emero belinere yakageire koba ngokibwale ngerera alamisi mbokie tibuya nyale boyo kule nabono aba mwaretire emebere abande mwaikire nyomba na abande bataraika umubere umusani ino korra yawo umurumi na akoya ni kumambia omongino akoya ni kubaba mambia tata aba sokoro omongino akoya ni gutata omugako akoya ni wa iso akoya ni wa inyoka akoya ni kule mambia umubere oyo gagoroche nabotari naboremu na abande umubere okoretwa ankyo guchichuma pili abande bakareko ditukoriria abamino bakoyanirwa na abaire ngora yale gukya yanga matiabo yesaririe omusani oyo kwengenje yo bunakwa omoirie yo kubunakwa igo omoibori yo kubunakwa igo omwana oyo kwa bunakwa igo oyo orenge bwo semeria omurisio yokwa omudikonesio yokwa pastor yokwa gaki ti kwakagerete ngangu kware kiagara na makweli achabo amakweli gacha ngaigaira igaranga kerokende mtiyante beiga ngama kweli gako na koiro omokwo nga nyomba mbakora ki baichura ya digabatimoke tabu yeisa igekare gotebana ki barabutiga batimoke ekiagera nigo bakurusigwa asa abamwabo babiswa ase ekenu chikia Nyasaye aya naboro mane aya naboro oge aya naboro atebe na kigose yanyare kada iga Isaya 57 Isaya 50 na isano na ibere Mungu byayekemo Isaya 50 na isano na ibere kibunga ekemo omuntu muronge omuntu manyine oboronge niga gosira na muntu nde tali okorengereria igoro yayo abege nobo monene nigo bakurusi wao na muntu nde ta kumanya engenjo yaye omonyene oboronge nigo akurusi wa kurwase asobobe oso asomorembe abwo bagutara asoboronge nigo bakoba batimogete ase chimbera chiabo
na kwa na ya sengenjo ngabasana abaminto basirire abasana abaminto batimukire tigana nenso amekenda sokolemia abaminto. Zaburi 116 Mungu bya 15 Zaburi 115 nemo Mungu bya 15 ekero abantu abachenu bo monene bagukwa amakweli ayo nigara yenge nchenene yale gukya yanga matiebo yesaririe omulisi oyokwa omongino yokwa omwana oyokwa omurayo yokwa nigakwa igatimuka onye umwege ni to monene na toche korona nere na torora nena Yesu obosio asobosio itukoriria ekero turamorore Yesu nigarabe otubokirie twagwenere mbuyaye ukwase Yesu okwokuya undataboke arere gotimokera okuya abantu bagotimoka ekende gekorokuga okomanuka egitabu gyokomanuka 14 okwana kere amangana amaya 14 chakere 13 elio nkaigwa elio giri korwa igoro ligoteba likaya mbasesenirie abagukwa kurwa bono bamwegene to monene nabo omoiko goteba tigaba timoke korwa semiremo yabo ekiagera okwama gwogokora kwabo nigo gokubatunyana bana banyasa nanjete lingegondo muya akeye ma bantu mbandire akeye mo matebe ngo moteri oria akeye mo matebe ngo mulisi oria atieli ngakeli matebe ngo oria ngo mo station secretary oria lenga mo secretary we district oria lengo mwalimu oria lenge nakelia mbakwane ulende ndabenti mugete ndabenti mugete nande ngweka na Ayubu agoteba iga ni mwerore Nyasaye na maisane tali amaiso mwao na yane ngosemeri kungana kibuno ku nakieka bwate ogosemeri okonene Yohana 5:29 Yohana 5:29 Yohana agukwana mangana maya watebiga Timo 10 asaya Yohana ni 5 ebungu byaye 29 akobatebiga Timo 10 asaya na kiensango chere ekera abantu bonsi barase chimbera imbera bara igweri ogiriaye na barabwana basoke bali bare gokora amaya asoko bokigwa kubogima na bali bare gokora amabe asoko bokigwa gwekina amangana iga gwekaine Daniel andigangira ne Daniel yale gokia yanga matiabo yesaririe oyo saitani ogotoncha oyo saitani okogera amangana ya abeire ya makweli amangana ya kale gototurubani matiabo oyo yale gokiyanga matiabo yesaririe matiabo toliro murai matiabo toliro musawo muya matiabo toliro mudikones matiabo toliro yochire nakirende ntole no gosemeringa wetani embera ogotole kankoleo obogima mboleo Daniel 12 ebungo byaye bibere abange babu baraire aseriroba ime mbasoke abande banyora obogima bwa kale na kale na abande banyore obosoku na ogochaywa wa kale na kale nyungo bitatu abubare barabangaini mbabe bakomeka buna amasase aigoro na abubawo nchureta abange bakanyora oboronge mbameka buna chingena ngeni goika kare na kare. Haleluya, amina. Ayaine ase kanisa yao ase nka yao ase kenyoroki yao igore matiabo yale gokia yanga matiabo yesaririe aye mokungu omongino oli mwao kerore mwao igore matiebo
abana bao batagokiri aye ngina koro bana abana bao nkwegoki bare muna ngina koro bagosakera aye Morisia ekerore kanisa yao abantu nkwegoki bare bateba ngoyo ne coordinator ya ito na Nyasaye oyo gotoconnect gotokora wiring na Nyasaye aye mu pastor ase district yao wiring yao na bashiriki wiring yao na ba Kristo usina abantu bekenyoro wiring yao kurwense gukyasa Nyasaye no manyete igo Nyasaye gototebiga intwe igo turaba kori emiremo amona Kristo ekine gitabu kya Abakorinto entangani 2 igo tore abakori emiremo na Nyasaye abakori emiremo na Nyasaye omonyene Abakorinto ne ya kabere Abakorinto entangani ndege tusome ebungo kianda eyina Abakorinto entangani isato kianda Abakorinto the first letter of the Corinthians chapter number 3 verse number 9 na kintwe na abakori emiremo amona Nyasaye inwe no mugondo Nyasaye na obwagacho kwa Nyasaye ukuno gotebaiga ekera makwiri orojakare kubonga bongia abantu akobaira musiabano ine tata igoko cha gukubura umuriri igoko cha gutindekwa buno muntu litali no bongaini aye no mokori emiremo Nyasaye amona Nyasaye eko waka poro ende ko eko waka magnet simu ya uchinguru chirichie magnet chikongusa abantu uchiasi Nyasaye nayo le mwanya bantu ekebekerro mu malaika okurandie nchiri iliyo kitabu kyo komanoka 14 enchiri ya malaika batatu nayo okoyerandi ine nkoga ndora mangana yikwa yaira uchiasa abande kiagara ore ntenenera no ekerore ntenenera ekeroro mokori emiremo na Nyasaye na kigosa abantu bande bakweyiwa na kia abantu bande bagokorora egitabu kya Yeremia 22 Yeremia 22 ebungo byaye 15 na bitano na ochakire 15 na bitatu ko digansome ochakira 18 Jeremiah chapter number 23 verse number 18 ikomnesa satu asa yo ayana ro monene bwe meganda goteba igoro ya Yehoakim musinto Yosia muntu ekera kwete gento nkere kiabete omuruoti bwa Bayuda abantu tiba kumurera eliba kwana iga mbagukwana manganaya obe mumurominto uzobe musubati ominto amanganaya nayo gukumi ngitabu kibona ngosoma egekoro kwa Yeremia 22 ngubya 15 bitatu gukinse ekero muruoti Yehoakim musinto Yosia ekero tianda ata umugwekana ekero muruoti oyo Rubeni omongare ekero ndaku ninde ruiga igwa abantu mbalirega obe musinto omongare ayo kwanaga obe mumuro minto amuraba minto gusembandere basubati ba minto mbandere abana bane mbandere umongino onde nandere atebeiga gose obe musubati ominto onde tali uramurere na gukwana obe omonene obe na kie engaki arenge omonene na kie arenge omuya no mata abantu bande mbarekera gutindekwa na nyine kibande gitari gwichora na ne chigari kitabe chintambo musavara na nyine familia itari gwikange ero nakwa niringa nali litake anje njugwe kore ko sio bongo na kikwe ariganiria ngana yare gokia yanga matiebo yesaririe aye matiebo umukristo igoko gocha abande ayo Morisia igoko gocha abande ayo mora ibwe kanisa oko gocha abande ense mukiore omoibori igoko gocha omwana igoko gocha omoibori omurai asekerengure asa serikali na ase kanisa omunyagitari ngokorore mirimo yawo boronge omusigari
ngokorora emirimo yao gose ogotumia bunduki yao bobe omwarimu ngokorora emirimo yao boronge bori aye omontereba omokondakta aye omoboda boda aye omoremi aye omorikwa ngokorora emirimo buya bori go yate abaiga emungo 19 Jeremia 22 emungo 19 ere oyo yewe hakim nigo aratinde kwe buna etigere egotinde kwa nigo arakurerwe atugutwe isiko yebita bya Yerusalem manya kwarenga omorisi omuya kwarenga omupastor omuya kwarenga omukristo omuya kwarenga omusigari omuya kwarenga omuprincipal omuya kwarenga omudeputy kwarenga omusenior teacher kwarenga omwarimu kwarenga omubodaboda omuya kwarenga omuconductor omuya nse mokintara kwana omuremi omuya omuraye gwetundu bari omuya bono rendo kwa matiebo yare gukijanga matiebo yesariri bono rende otare gotugekera abamini umayitigana arakwana ringane kurukugotugeka ekero gotugeke gento gogwesira kebioke kegwenere ogotugeka mura bana siro yeri toke igori gosira ritoke ryagendera bosio igo support iba gogotagora support kero kende ebintu mbiro wende kore nyasambi yamone kyaro gotugekire abamini mbare bakure mura bana ga Kenya amarwere na manga akire arahetire duaga tuarire borwere bokoro kwa AIDS yasa gateba yaya bono tiganda ara orokia ndeta mariogo aboke ngoi gutokare tata ukimwi yabeire nyameni yarire bamurama kerabire ukimwi yarira abantu lakini umaitenga yara nyasaye ganchanga turi kumanya ngorire ukimwi aba muratata nabasaja mbasajamba kungumba mura banurete nyasaye ganjete ngatigara ara ita chingurwe kwa abantu ntokwo bunabariri erieta rikoro ko AIDS riwati kinu kutanye AIDS tinere tigertenga another ayatenera idiot d die s soon another idiot dying soon to basa gukubuno moriri ekiagaro boruru mboro nyasa oturusirwa yu aboro wale koro kwepora nyasa akataba tigabora abogera wale koro kwa ilani malaria nyasa akabogera yake Nairobi fry ukabogera wale koro meningitis nkobogera bole Rift Valley fever ukabogera no nyina yanda etri abana guping cough na yandi corona ya 2020 COVID-19 yasa akaboeti bono esegi ya ba Kenya gagatikabere gabintu mbia ba political nini disturbance gatia June 2024 ya kongete ne bindo bikaba ime ya Kenya ne binda abana marwera wao yasa oturusirio ekero nyasa aturusirio nega neirie toira ningambi ya mono titoba matiabo titoba bagusaria omorembe titoba abago ikaba bagera abande ebikoe byana goitwa teto kogotebeiga ase chinga gichinyinge noga neri kwara agenda karumu kao kware rigiriria ngaingurusie kanarega yatumia na screen yesimi kware rigiriringa njebori njerube na minga tariye kiene kengo kwana yeta yeye na ne njirando bosio obongo bwawe ime kwachi kware itona kware checking aki lakini kware ogotu baraji file chao ngaki ninyi kwana ine nabantu bori okoigwana igono gotebana ki okoigwana is when you are in agreement with other people moigwana ine motabwati misunderstanding abalende toko bato to etana bantabo no kora kitoko ba moigwana abantu 100% no eno mukungu bwe nyangi ngo ikabale barwana ikabale bomana barama na bobe elinde linkoro rumulire no rumeme igori kona kwebera ndia na kwaberana onyo koigwana ankoli asabanya sago konye igwana nabantu bamino mna bano ndebe bamugweka kagenda limwe benki ya Cooperative Bank ko ngikaraze teiga mongine getaga cha bakuri omusara bwa bagotu tamanye tige Swahili pi oyo komo oyago akwae kebande agokwane ke Swahili no yago kwana mongina okwane ke gusi
okondangira ki mzee unaelewa vile nasema umongina ga ndete kota ngaki igonko ruare kakine chibesa na chakuri oya matenga ki benki ukwale ko yanda Equity eyigere cooperative inje naonda ninaona hata bukunche gate ne bengi mama hakuna pesa nenda nyumbani igo nyumba seitongale nyumba ni mbali okuno goteba iga onye ntoigwana ini Nyasaye bono iga igorote iyo na intu oikatura igwana na abande baga bari torocha ine na maisa ya bere torarusie bigo ngaki amakuru gotare sa maisa ito tumane kurusie bichuni asa abande toigwane na abande ntobe bigocha ntoba matiebo ase chika cheito ntoba matiebo ase chiobizi cheito tigango Nyasaye togokore Yesu atogokore bori agokomore atorusi kurwase chimbukiri chinkuru atorusi ase chimbukiri choborebu atoreta ase chimbuchingiya embwengiya ngoya somande ase gitabu kia Abagalati 5:22 anyekana gutubororo ekero twanchire togokorwe okogokoro mategete yasibira ni bororo no mata bantu bande bale bangire bagokoro kurwa soboro yadara buri montanaro ombori ya rero mambi gontara cha goche studio ngaki e pare ye twaete ga twanyore tinyanga uchikwete sana timanye tiyo yinga yamanyeranga no mu pastor mbona pastor ne tinyanga we chigo kunjira iga ngogocho chireto twarwe ko moinari nyanga asande nyanga chinga ende yagata noroche guchari nje narole ya mura kinina na matenga ebitongwa Nyasaye natongete bitongwa Morisia morai musem pastor to kuye bacha abarogi mbaga ende igoro etobiki ya kwanwe gari koikabaka sa tambe ayeine otagwanchogo kurukuru asoborogi otagwanchogo kurukuru asobotomani otagwanchogo kurukuru ase embwe yokonyo otagwanchogo kurukuru ase bitina otagwanchogo kurukuru ase libero yare gukia yanga matiabo yesari tigakoba matiabo tigakoba oyo gosaria rora retango borabu reto borabu muna abatebi gutoka Abagalati 5 kitaga cyane ngo arachikare Abagalati 5 ebungo byaye emerongibere na bibere Galatians chapter number 5 verse number 22 ego kwana higa kurende okwama komoika no bwanchani toso amelimo chaka kubara Abagalati 5:22 litangani obwanchani omowoko omorembe oboremereria obwororo obuya obwegenwa oboitongo okwerita sonsi amangana igara renge kianda mwana goteba iga abwo bale aba Kristo Yesu babambire chingenjo cyabo cyebibe amo no kuganyo kobe no korengereri kwabo okuno goteba iga twanje chimbo cyitu kibambwe na Yesu kibambu na Yesu to wanje Yesu agambere meyaito agambe meyaito iro lyo turaba maruba maya abande mbatonere kanisa tianda beka ndabatebye kende pi ngi abantu bago cyakira gitini okwebwa kinyinge uso muntu utiga dini gete kucyasegete uso nganya kurukanisa kuchikanisa gete ikinege tanda wiri lakini tianda getogora asini naye no nabokera urakereza kuchimanyi na senge nchaminga na beireke gocha kuchiasa abande bago chigocha banyora ngora ndiguro yo bwanchani gotinganje tibande bachikondigere libunamenyete timenyeti uya muna bono omwana yo makandandiri mu buyanga goka sana ngaki asabana bari guchesa mu mupira omongina ojigoika jinsa isana ibere obuyomorore munanze sakurangiri ani na abana ba yakurangiri bachi baragira obatengera baragira banka kap enda nande muchesa
abana bagaja bakaba bangaini ngina abana borangeri kabere gatatu nkibago kibakora bagaja bagashomeri bagata nga yani ni muje mwaragera mwatotiga omongino yagaja ganje no mongino ndere igare ekera bachiesa chiesire obarangeri goja nyomba obaikaransia bari bayo baenda gerengiye moina bari bo abandi barengi moina obatayitongeri bwangu masoke bona sabangira ababere uri ogwo muroria noyo gotongeri goteba tongeri bwangu ore buya wansi mbale no bolewo anja abana bawo nyina babamura manje nababa subati usaba bayise kibawo anjo mwama tobu na buyanjete igo twale ko gukwana so bwengega morengani twakwana litukuria rero no uri twirora rero neri entunda ya kanena kwana egoteba ngaki yale bukia yanga matiabo yesaririe toba matiabo ta wanchembu ya saitani yendo yesoma ase gitabu gikorokwa abagarati sana ikumira kianda gwikemero ngebere nekemo amatunda gusukwa mankoro ara akwama kuri 15 na limu osama amamo ari 15 na komo obotomani obonyaka eubi byonse no wabire anje bwirusi kurwa sembu eyo toba matiaba sekenyoro kyabo toba yo kogocha bande oboruti bwata tangocha bukale tigata taracha ngoro kakire maiso marale kiryogo karabu bisike gachi ogeje to muntu bosa onye kogeje to yo mino lero gende buna botarakia lero ni murabona gachi je kire mabi bogo kimubokire ogenda mutebi babanyabiri era abantu bagukugu kunedende baba edeni tato gukunera asumutaraberana omuntu gago komochera muabire mapema dera abantu wabate bwate pressure ekobera bwango naboko nyoraga ira neri bwanga singija pressure yo gotamanya tubwate bibe amomocho nali umuntu akora atamanyite ebibe mbiri omanyete akini wakora mwenene nyasaye tigatokonye nyasaye gusenie yale gukia yanga matiabo yesaririe tigakoba matiabo kaboborabu kabomonyo tongita yao yebeka arabu abantu bande barora yeso gagocha acha gotwoye togende kagaki tusabe monene nanu mutongi nyasaye twaira niringambi yamona maene watoira mangana inde to yaigwe titoba matiabo tugosaria mangana tokore tumusunta soborabu yeso ancha ogambe miyebirangari bitana ntunda twanchire umurigereria uibure ringane riga bono makoroba yeso mosesenie otokonye twensi toigwa mangana awenga kiase ngaki ande gatuguchigutumuka sobotuko ando tosiekere buya gukatonyora ne mambia ando nyino mubasomo gima otora mubasomo gima ando turwanirere katokumera na bande toboborabu kuguja kuya bana bawo tobasiri icho lyao twasabere serikali yaito twasabere chikanisa chiao abarayi bawo toboborabu bwao ikiagara twasabire wetera Kristo oyoro mutori yaito amen.